welcome back to my YouTube channel. So sekarang aku pengen buat squishy haul from Squishy Factory. Tapi aku naruhnya kebalik, gak apa-apa ya guys. So let's get started. Aku buat video ini bukan bermaksud pamer atau sombong. So sorry, muka aku masih batal karena aku belum mandi. Karena lagi aku pas sahur itu memang mager banget mandi, jadi gak apa-apa ya. Jadi aku buat squishy ini bukan bermaksud pamer sombong. Sorry banget aku kebanyakan ngomong, mari kita mulai. So first aku dapat stiker dan notanya. Stiker Squishy Factory. Itu lucu banget, guys. Oke, next aku beli Squishy Defect Supercell. Ini namanya Cream Puff Face Cream Puff. Ini worth it karena ada packaging dan ada tag. Nih, super slow. Seharga 60.000 masih perfect kondisi, tapi di sini agak cacat gitu. Ini tagnya by the way. Tuh. So next ke squishy terakhir. Aku ada Silly Poo. My ultimate wishlist by the way. Aku wishlistku itu yang Galaxy, Cotton Candy, Nerdy, Princess, Waffle, Bubblegum, Ballerina, Cotton Candy, and Toilet Paper sama Unicorn. Let's open. Kalian lihat dulu ya. Sebenarnya aku udah lihat, tapi aku masih speechless. Aku dapat yang Galaxy. Kayak kalian jangan lupa follow aja tuh kan. Jadi kalian follow aja Squishy Factory, nanti aku taruh di description box, dan tolong follow juga my akun, yaitu namanya apa guys? @spam.by.day. Jangan lupa di follow ya. Soalnya video ini aku alay karena masih speechless. Aku dapat squishy ini seharga 60.000 sama squishy itu. Ini boxnya. Ini atasnya. Kalian tahu gak, ini recommended loh guys. Tuh, super slow banget. Go-nya juga kayak Play-Doh sih, nggak begitu enak, tapi dengan squishy 170 dan dia segede tangan or medium size. Tapi dia udah dapet super slow dan baunya juga lumayan lah ya. So ya, jangan lupa kalian subscribe channelku dan follow Squishy Factory. Jadi kalau backgroundnya jelek, kalian bisa komen backgroundnya bagus gak. Nanti aku bakal buat squishy tag di sini. So bye bye.